I kipa soh hinam? Kidoh doh ngai poi na le. Henge. Pakai pha in. Amasan, idang kasei masangin, tu hapta thum masanga anti drugs campaign in abol u tiu teiuvin, campaign ti ji jong ahipoi, koi tabang khaini mom ahilou le khamna thei a nabol a hinkho kisutheng tasa hon. Keiho team, HC Green Foundation kiti, khamthei dodal kapanlah nau jao dinga temna kahin nei chu tampi hon nahin soina bol uvin, nangho jal in Pathen min kathangvah in, kasei tabang in, card a namin u kahin sut peh uvin, number kahin pe uvin, nangho jouse hi HC Green Foundation Trust, Pathen in potdatna neiya ina semsah u, hiche foundation, gamsunga khamna thei ho dodal khom utin pang khom ute tina foundation a jao dinga mi hijat na hung kipe u ahin. Hiche jouse hi card tuhin kahin choi in, ijo teng le chulai muna nangma min nahung kilah ding uvin kahin temin, chulai hin Tinjalhing kiti khat aumin, chuteng le Seineo, Jangminthang, Nemneichong, hiti hin. Hiche va koi ing katin, ijo teng le hung kilah uvin lang, nasuhmang lou diu ahi e. Hiche nageldoh jing uva, koi hile khamna thei iti teng le number 4 hi pailou in, WY hi pailou in. Khaini, dummom kiti jouse jong hi khamna thei abulpi pen ahi, ti hi kisei lhangphong ahin. Hiche jouse ngol joma kisutheng jom jing dingin kahin tilkhou in, chuteng le koi tabang amom nailou, atep kha nailou hon jong kadam sunga katep lou ding ahi ti hon. Hitia kitepna nom nei na um uva ahile, card dei na um uva ahile hiche hi. Eiho ding mong mong a, achom khat kasem uvin. Register gate kanei uvin, ko kasem uvin, ko hiche lai muna ding. Ei, tilai a, hinkho theng mang inge, neh le don a. Ti jousen chulai soina hung kai thei u, nakai dungjui uva card kahin pe jiji ding ahi. Hichu Thanglal koma in koi ta ding e. Aman mo hin po hen lang, register a hi, anytime a Pathen henga nakilhandoh uva, min nakhum thei u ahi, ti chu kahin sei hin tin. Hiti hin bolkhom u hitiuvin, hileu hen, tukum 10, 20 jou teng le, khamna thei a lop ho, akitim jou lou ho, jendam thei lou ho, kichai uvin tin. Khangthah ho le, ahing nalai sesen, amom le, achep le, adon ho ni ngah uva. Adon nailou le, chep nailou hon, itep lou ve uva le. Achang lou uva, khamna thei chu mang ding ahi ti, kihol tahsan ahi. Na tahsan uvam? Na. Hiche kichepi ahin, school jong 20 lhing deh kachon tauvin. School chapang jong mi 5000 vel in, hiche card hi akichoi tauve. Pathen min in thangvah uve. Hitin pangkhom soh kei hitiuvin, eini mom, ingol jou hih jongle angol nailou ho hoi ngah. Pum tham in tham hih uvin, aphatchom poi ti sei ngam hitiuvin. Ateng le, angolsa hon jong, ngol thei mama ahi ti chu chulai muna, card kipedoh hoa kona example ahitai. Chulai muna taona kahunga konin, ka khaini mom, ka biri chep kangai ti hi kei koma sei tampi um e, amaho jal in Pathen min thangvah uve. Ajeh chu khamna thei ngol kiti hi, itobang kiham bou lou le a ima umlou in, eima kona kangah mong mong ding ahi ti kigel hahna pa chu athupi pen ahin. Hiche kalval a Lhagao Theng panpina eihon inei nalai uvin. Ima jouse ngol thei ahi ti hi kahin phondoh hi paipai inte. Chuteng le sopite ho, tuni kho in, kidang nasah mai thei uvin, Pathen in masang jong kadingin, tuni kadin kit ding ahile, kakiphalam in, jan hin Hegang in ahin sei jeng in ahile. Henge kangoh ti jeng in, ajeh chu, Pathen in kalung sunga sei ding eipe jeng in apet pet in. Chu jouse sei diu hin tin. Amasapen in, ibol ngai bang un tuchung vang, angaina khat in jui kit hitiuvin. Jan hi khatvei in Pastor Seiboi in nasatah in Lhagao in eivah uvin. Kangai in, kei jong kitilkhou lheh jeng in. Ama jal in jong Pathen min in thangvah uve. World News, vannoi leiset thusoh ahin tulai tah hin. Munich kiti Germany khopi a World Security Conference kiti in vannoi a lamkai jousen kihouna nei jing un Friday ni a chu kipan ahitan. Tuni le kichai ding ahi e. Apat ni jong chun French President pa thusei jong chu kangai lhung kei tobang in asaupi tah kangai in pung khat lhing deh thusei Emmanuel Francois in. Athupi pen chu ahile, vannoi hi ase mong mong tan, ima jouse mun tina boi tan, eiho kihou lou akhoh tai, tina ahi. Eiho lang seh seh bou boi hilou. Tulai sum le pai nei dinga jong, kei hi atahbeh chu trip kholjin hi kathanom ahin, Pathen jal in India khopi atamjo hi kajo che tan, North East chu kachot soh kei hi jeng in state jouse chu. India khopi len jouse jong kachot soh tabang ahitan. Pathen lungsetna jal in. Foreign jong chu mun phabep kachon tan. Hijongle, tulai hin kaga sei in, kholjin nom dinga jong hi jinna ding mong mong umlou hi. Che nom jong ahile, chamna mong mong um talou chu mun tina hi. Na, gal le tol ngen ahin. Hiche jeh ahin. La vannoi lamkai ho kihoulim uvin, jan hi jong chun khat, dalha jong chun akihou jing nalai uvin thu asei chu ipi ham tia ahile, pankhom angai e, Europe jong ipankhom angai e, America toh Europe jong masanga kingailutna banga ikingailut diu ahi ti ho chu ha sei uvin. A target u chu thil dang ahipoi, China hin, Russia hin iti engbol ding ham ti pa hi asei thupi pen ahiuve. Ipi chu hile, ihet diu chu vannoi mong hi aboi mong mong tan, na, Pathen lhagao nei vil nau jong athupi cheh cheh in. Chuna hin ihet diu khat, thudoh nom khat kahin dong nom in. Rapture kiti hi mithengte lah toh hi ti phat le um ding ham? Koi ham? Sentence khat a donbut thei. Vannoi a China hi ti le um ding ham? Eiho a, eiho eitundoh tokah uva um ding ahi, um lou ding ahi. Okay. Chuchu ngampi la sei thei. Oh, bou in isei thei. Atahsan ho bou in isei thei. Midang in asei thei lou thil ahi, Pathen loupi hen. Ahivanga, hiche chu Pathen thutep ahin, athutep thon ngailou ahin. Hijongle Bible dungjuiya chu Matthew bung 24 chang 14 na khu. Kipana thupha hi vannoi pumpia kithejal soh tengle bou achaina hung ding, Jesu amatah in asei chu. Na. Eihon isei jiuvin tulai gal le tol ho boina hahsatna itoh jouseu hi, ni nunung lam sign ahi e tiuvin. Eiho thohna jeng jong sign maimai in ikoidoh uvin na. Houbunga pulpit a thusei hon jong Pathen in ipi meaning nei a hiche gal hi eimi ho khelkhel hi banga isuh gentheina ito ham, jumna ito ham ti hi kholna asang chun. It's part of end time signs tin eikiseisah uve. Hilou ham? Dih amo? Na, sermon bol hon jong chu ni nunung lama ti ho thil hung ding, gal thulhem ho um ding ahi ti hilou ham atiuva. Eiho natna hi a meaning umlou a, avangse ho maimai chu imo hi soh doh hi. Ahinla, chulai muna eihon vang, Pathen in purpose anei in, ama loupina dinga thil ijakai lhunsah ahi ti sei ngam uve. Pathen min thangvah uve. Hijongle het ding khat chu, kasei nom chu, kanam mite henga kasei chu ipi ham tia ahile, kangailut, kanam mite henga het diu chu, leiset hi kichai ding mong mong ahitai. Ajeh chu, YouTube inei tauvin, internet inei tauvin, tuni khoa Jesu Christa thusim helou koima um talou chu. Na, kum 20 masang chun YouTube a umpoi, akiphalou lai, hoilai don ham khat, kol ning li khat chu ana kiphalou lai um ta, ana um kha hi chu. Ahivanga tulai internet um phat a chu, Pathen thusei jong muntina lhung soh hita jeh a chu, ni nungnung lah a jong ni nungnung penpen ahitai ti hi geldoh ngai. Nahet them uvam? Hiche jeh chun, Satan in nasatah in atongin pan ala in. Tulai tah a, eiho nam Pathen nam vangphatna ahi atinau thil dang dang eitundoh diu kalval a Pathen in athupi pen chu leiset a kaphatthei boh ding jong athupi in. Ahinla hiche jeh chun kipah hih uvin. Chusang uva van muna nachan diu aloupi e ti na. Pathen loupi hen. Ajeh nei hi chu. Leiset a ilungtup u eipeu jongle sot talou ding hi chu mem. Na. Hijeh a chu koima dang hitobanga kavilna o, ka o a kavil aumpoi. Number one. Number two. Koima dang hitobanga hi niseh a, tanglouva, taona mangna ma um khapoi, Pathen loupi hen. Pathen kamchang ahi. Na, koima dang gal tampi um jongle mun khat a itia hai, taokhomna kibolna vannoi a umpoi. Chu kinelna bei ahi. Hitobang niseh a taona manna hi ipi jeh a loupi ham sopite ho. Vannoi kichai ding hile tuni khoin, chulai tahsan le tahsan lou ho, ahilou le alung kih kih ho dinga jong igel diu khat aume. Chulai hi, adem ho loi langa kai itam uve ti chu seilou a bang ahitan. Lhepna dou jou lou a chulai a hung ngam talou jong tampi um uve ti jong seilou a hetsa ahin. Hijongle, mi hijat jat tuni khon jong mi 1000 lang ilhin diu ahin. Idim teitei nalai uvin. Hijeh hin jong Pathen min ithangvah uve. Ajeh chu, hiche lai mun loupina chu thupina chu ipi ham iti ahile, Pathen lhagao natohna hintin, nahung ahile, Pathen lhagao chulai a nahung kitulut a, jan hi jong chun kadamlou khat hungin, Doctor pu, kalunggim kahahsat teng jongle kachangseh a kaga che a taona kiman ji tengle na ima jouse kadam ji tai ati chu. Pathen loupi hen. Chulai muna Pathen lhagao chena hintin keima tah in jong kabol ji chu na. Kahahsatna kalhahsam kabol khel ho jong mi koma sei khel khel ngailou a kakituh jongle Pathen in nasatah a ngaidamna kapoh gin eilahpeh ji chu. Hijeh a hi, Jesu Christa hung phat tengle, rapture hung phat tengle, eihon ikihilnau chu ipi kit tam tia ahile, ipenthah popo ahile rapture kikai ding ahi. Hiti jiuvin. Thinglhang gam langa jong chun, na pengthah a baptize na chan le aphai, license to go to heaven. Na nop nop bol tang kiti toh indirect a kisei doh lou vanga chun na, license to sin. Tia i kihil uva, khaini mom uva, ima i bol u jongle i kiphoh lou chu, nang le Pathen kikah ahitai kiti pi chu. Na, soma khat i peh pouva ahile chun, Christian pha chung kihi phot hi chu, tuchan a i kihil nau. Hijongle, Bible phatah a i sim a ahile First Peter a jong, muntin a jong a kisei in, First Corinth a jong, i tahsa u jeng jong athen angai, i nun i khan u jong athen ngai, i kopa u athen angai in, na, chuphat teng le Hebrew langa jong akisun in, koi hile, Jesu Christa hung kit ding, ngah lel jing a um ho dinga, Jesu Christa toh vei nina hung ding hi chu. Na, eiho Jesu Christa hung ding hi ngah lel u hinam? Christian tampi hon mobile i tham uvin, smartphone i choi uvin, games i kichem uvin, i nop nop i ve uvin. Jesu hung vah khante tia, leiset hi banga nom ta a, na, nop nop an chomkhat khing pole ti lunggel jong i um da lou hi. Hinla overcomers, English hon asei in, koi hile, hiche lhepna jouse, thoh galkai a, hinkho kisutheng a, hinkho mang ho cha cha dinga, second coming, lahtouna chu um ding ahi bouve. Dalhah a um ding ho chu, pengthah khel khel jongle, na kigin lou, overcome nang nei lou, backslide na hile vang chu, na kidalha mai thei ahi tina ahi. Hiche very controversial ahi vanga, ken adih tia kapom a, kakihambol chu kei dinga kaphatna ahi. Nungah 10 thulhem jong, alang lang in akisei in, mi nga ho chu, thao ana kisuh dim tapouve. Mi nga ho chu ready na um uve. Na, sermon hi chini na chi in, chi khat pa chun, pengthah ngen ahiuve. Hijongle, mi nga ho chu backslide, ana kigin talou ho ahiu. Kicheng dinga, ready um gelgel chu apengthah ahi tina ahin, nga ho chu ana kigin talou backslide. Chonsetna le lhuh ho loi ahilou le, ana ngah jou talou ho. Nga ho loi chu lim geh cha um a, kisutheng jinga moupa hung ding ana ngah ho loi chu ati. Achuti ahile sopite ho, Bible hi eihon iti lah diu ham? Kisuhthengna dinga mun phapen eipeh u hi Pathen in chulai muna niseh a taova nang le nang kisuhthengna ding mun eipeh u hi aman jeh heu te i vangpha uve ti kasei nom jeh a kasei hi. Sopite ho, Satan in ijakai vannoi hi ready abol abol jengin. Jan hi thu kiseina jong chun phatah a ingai ahile anung sung langa hi vannoi hi government khat a i um louva ahile stable talou ding ahi ti hi ol ol a hung ging ahin. Tulai a kiha seipi pen khat chu ipi ham, najah soh kei diu hin Epstein file kiti hi, nakhut in tang diu vale. Epstein files kiti najah kha uvam? Epstein files. Na tampi in ihet nailou hi. Na Epstein file kiti, Jeffrey Epstein kiti pa hi, US a jail a umna hi 2019 a ana thi a. Athi a kona hi ipi jeh a jail a um ham tile ama hin numei ho joh le le a na sex trafficking a kimandoh ahi tia chu jail a ana um chu jail a umna akikhai le e, ama le ama kithat e tia chu report um a, ahivanga athi nunga aman ana selguh thil ho chu tua hi hung kiphongdoh, hung kiphongdoh a, vannoi a lamkai lenpipi ho jong ama toh ana kikhutjop tampi um a, minsetna tampi ato. Hichu tulai tah a news in ave le Epstein file kiti chu, hichu hi. Ahivanga i jump, i dive lut thu ahile, hichi chu a cover story maimai hin, asung langa khu i vet a ahile, ama tah jong khu satanic ho ahin, satanic natohna manchah nasatah ana hi. Check. Satanic mitphah le nomlou dan hi. I mitphah kinu lei jeng chu la na, kholou a. Okay? Imang kasukha lou chu mopoh jeng ahi hita hen na. Asunga khu Secret Brotherhood Alliance jat jat asunga hi society eihon ihet nailou, Illuminati ho bou ihet u hin, ihetlou tampi Satan a dinga tohgon ana um. Aman ana chalona ho kisei. Aman interview na khat a jong chun, Jesu kiti hi koi ham? Carpenter pa chu nasei nau hilou ham tin tohnopna nanei nalai. Hitobang mihem chu ana hin. Tuchun, jan hin Reverend Pu in asei tan, ngampel in asei in, thil vannoi a thil hung jouse hi chilai mun a Pathen vilna toh kijom ahi, ima jouse chilai jeh a soh ahi ati pa chu na. Thil maimai hilou chu. It's a very bold statement, but it's very true. Chilai hung vil pa hi hatchungnung Pathen hi a, vannoi leiset sempa ima jouse neipa chu. Chilai a hung phat a chu ima jouse chilai toh kiguijop ahi dan pa hi. Phat tah in kahinkho lai ni in le, chilai a keiman kahe nai bung number 66 page a hin. Beelzebub, nahet uva, Beelzebub chu. Na simdoh uvam? Epstein Files a, athusei ho le plan ho chu Beelzebub in chiva phon dong kibang chu. Hung kilai hi chu. Na, one world, one religion. Khatna chu, mihem ho kanchomna dingin, Satan ho le tohkhompi hon, kamanchah u sex ana hi. Mi thupi tahtah chu kana kaikhom uvin. Hichea kona kamat chom ding jouse kaman chom chai tauve. Na, number one. Number two a chu, tua hi ipi namat diu ham, Reverend pu nahet talou maithei thudoh. Athudohna ho hi sim leng sao di chu. Chule khabu nanei uva ahile, The Beelzebubic Confession kati. Tia kasut di chu. Number 66 ahi. Chuna hin, ken kana het khah lou tampi, Baphomet kiti ho jouse, tola science asi jouse, hung YouTube veleu chun na, chiva nasut jouse hi kitoh chet chet a satanic ho, a symbol ho asu kibang chet hi chu. Beelzebub matah in satanic kiti ken kaphudoh ahi ti chu. Beelzebub kiti chu, Bible a Beelzebub khu, nangho pen masang lang pia na umsa kahi, vannoi kisem tila umpa kahi, ati hi chu men. Adam le Evi lhempa kahi, jong ati hi chu. Hiche a chu tuni khoa hi na. Chulai hi asei khat chu. Kanop kada chulai hi Michael in ikanchom a hung kiphonsah ahi ti chu, Pathen loupi hen. Chulai tah hi athupi penpen chu na. Chulai hin Michael in eihin mat uva hiche laiya eipui u ati hi chu. Hijeh chun secret jouse sei chu Epstein file a Brotherhood, secret societies anei ho toh kijom soh kei a. Khatna chu sex kaman uva, tua hi internet kamanchah uva, YouTube, TikTok, WhatsApp, Twitter, Instagram, Facebook, ima jouse, chu hi kaman ahi tauve. Sex a kamat di jouse u kamat u ahitai ti chu. Hijeh chun keihon katup chu one world, one religion ahi e. Tua hi thil dang kangah tapouve ati chu, ipi ham nangah u ti ahile, the great tribulation. Na, rapture jouva, tribulation hung dipa ahitai. Tua hi nangho hi six trumpet a um nahiuve. Aphat chet van koima nahepoi ati, sopite ho. Chulai muna kisun e. Na, Bible a vang akisun poi. Epstein file in ahung kiphongdoh ho khu, chulaiya Beelzebub thuphon ho toh kiguijop kit hi chu. A plan u chu na, katup u chu one world, one religion hi. Tuin jong World Security Conference aumin, pankhom ding, kiguijop ding ha sei thupi pen ahi. Sopite ho. Hijeh hin, Pathen in, chulai vil u hi, totna hipoi. Itobang lom lom a thupi ham, iti ahile. Van mite le, tunin nangho kipah jouvin, vannoi leiset kisem tila pat a, um ngailou, um jong um kit lou ding hiche phattheina kavilna nachan jeh uvin kipah jouvin, Pathen loupi hen. Khut beng ute. Vannoi leiset kana sem tila pat in, tunia nangho kavilna ding nikho hi kana gontohsa ahibouve. Tunia hiche changthei ho, mi hampha nahiuve, kipah uvin, khut beng ute. Ahin tuni nangho nam mite lah a, hiche tobang hi Pathen in bol ponte, hiche tobang hi Pathen a kon hi ponte, hiche Pathen in bol ponte, tia kihetthem theilouna, kichen nailouna nam sunga tampi na um nalai uve. Kum thum lhing ding ahitai, Pathen in eihung vil nau, ihetthem thei mong mong pouve. Ikihetmosah nalai uve. Ajeh chu keima hingjing hatchungnung na Pathen u, lei le van thanei hatchungnung, vanmi ho le vantil ho chunga jong thanei. Vaihom a chungnung pen, kei sanga thanei jo umlou, athanei pen kahi jeh in, keiman kagot le kaphatsah ho bou chu challha ding ahi, Pathen loupi hen. Khut beng ute. Hitobang Pathen inei uve, lungneo thei hipouve, sopite ho. Thil hung jouse jong na, gal eibol khum nom hon jong, apoh jah thei tahtah poi. Alunggel bang achanglha thei poi. Atuh khat aume ijakai hi. Sopite ho, eiho hat vang ahipoi. Lungneona ding imacha umpoi sopite ho. Chulai tahsan ho chengin Pathen patai bel uva hijongle Pathen in na, nangho tahsan ho jal a ti chu kasumil lou ding ahi ti Pathen loupi hen. Kathu keiman vannoi dinga kapeh jong khu, atahsan a keiman eikisan a tahsan ho dinga bou ahin, ahin eitahsan lou, eikisan lou hon keima huhhingna achang thei deh pon ahi. Sopite ho, Pathen eivil jongle apom lou ho dinga phachom lou ahi. Vangsetna joh ahi. Ipom thei jal uvin Pathen min ithangvah uve. Keima eitahsan a hiche kathupi nit ho bou chunga kaloupina kakoi bangin, nangho chunga jong keiman hiche kavilna le kahoupina hi, nangho tahsan ho chung bouva hiche kaloupina kakoi ding, Nangho chunga bou phattheina le ijakai a, keiman natu nachau khanga, khang 10 chana keima a kona hin twi le, hiche phattheina chu nalonkhum jing diu ahi bouve, Pathen loupi hen. Hichu nang le kei dinga asei ahi, sopite ho. Pathen in akhang akhang a phatthei boh ding atahsan ho ahiuve. Ijal hin Pathen min thangvah uve. Sopite ho. Tuni kho in, hichu war news in koi hitiuve. Ijakai bol vannoi leiset le asunga thil um jouse keiya ahi, ti chu Psalm number 24 verse 1 a asei e. Acts a jong asei in, vannoi leiset sem Pathen ahin, leiset a kingapna ahin, mihem sem in hoa acheng poi, tia Greek mite koma Paul in jong ana sei ahi. Chuchu i Pathen u ahi e, sopite ho. Chuchu tuhin, isah ilhang ivet uva le ihesoh kei tauvin sopite ho. Inam dinmun u ihesoh kei tauvin, midang dang sangin ihe tauvin. Tumasang jong kana sei tauvin, taona imanpeh uvin. Tunin jong imanpeh ding kadei in. Ajeh chu, Nagaland a isopi ho gentheina hi kei koma jong ahung lhung jing jengin. Order jouse, ima jouse jong. Kaboi behseh in aning kah jong kasim man jin, alhangpi kasim jin. Kaboi vava jeng tulai behseh di. Ortho surgeon ni bou kium in, kaloipa chuti ache le kei bou kahin. Na, kahung kisu ong na jin. Nei taopeh jal uva pang jou ham ham kahin. Thui kakhol thei chan chu kahin khol nan. Het ding khat chu, Nagaland a, tumasangin Molvom boina um in, Molvom a train station hung ding jeh in, achenkhompiu, anam len jep hon, a-engset uvin agam achupeh uve. Chomlam tah sei dingin. Pupa Khangai chennau gam hijongle. Tuchungin, aban kalbe in, Mauva khoa jong. Dan dihlou tah in, hiche building nasai tin. Boina sem uvin, thil dang ahipoi, suhgenthei a nodoh ding chu ahi pen e. Gamlah peh ding ti ahi e. Aning a kasei poi hitiuvin. Athupi pen chu ipi ham tile, Mauva toh Molvom jong chu kilometer 2 le keh bou a kigamlai naicha ahi, area kibang ahi. Maban thimpi ajingin, amaho gamsunga jong eimite vetdahna in message WhatsApp dunga kihouna chu ahi jingin tulai tah hi. Kaga gel ji tengle sopite ho. Pathen in, Lhagao a kanam deilhen Israel nahiuve ati hi. Adihna lomlom e kati nom e chu men. Pathen loupi hen. Ajeh chu, Israel te jong chu anti-Semitism kiti a, Pathen Jesu Christa amatah leiya hung len laiya, ahuhhing ding le lamkai diuva hung chu ana suhgenthei uva, thilha vop ahi atiuva, Beelzebub thaneina, nakidang ho toh hen atiuva, mitcho apina pat, mitchopa jong asuhdam jongle, pachatna sanga, michonsepa ahi atipeh kit nalai u. Chukal vala jong, ahin sungse a dem ata dem uva. Cross geiya khetbeh uva. Hichepa mona jouse, keiho le katuteu chunga athisan phuba kihon chang tavinge tia kilhen uva. Akilhen dungjui uva, akhang akhanga phatthei boh thei pa le, akhang khanga mi got thei le, gaosap thei Pathen ahi kilahna a chu. Khang khat jong che man louva. AD 70 a chu Jerusalem chu kichai del in. Eihon, lekhabu a kisut lou vanga, Bible a kisut lou vanga, ihet lou hin. Anumei teu jong mihon kichepna ana nei uva, anop ada bol uva, cheng ngam louva, dalha uva, gamtin ana kithethang uva. Kum 2000 lhing deh chat chu, 1948 chan gei chu. Gam vahnoiya kithethang uva, aumna jouse uva mihon ahot u chu. Athet u. Na, ti chu anti-Semitism kiti chu. Hichea chu Poland gam a jong eihon iti phat le German ho, German ni Hitler boina tha hisah u intin. Aum umna uva ana kithat u. Poland gam a jong tampi thi, Russia jong tampi thi u, Spain a jong tampi thi u. Germany a tam thi pen u. 60 lakhs hisap, 6 millions. Na, hitabang Pathen lung asuhnat jeh uva chu gaosapna chang ho chu. Ipi lunggel ahin nei tauvam, ahithei mong mong tapoi, gam thum angai tai atiuvin. Israel lang ahin vet uva ahile Palestine gam chu adalhahna gam uva chun Arab mite ngen acheng tauvin atamjo. Jews mi chu mi 20% jong ana lhing pouve. Chuchu 1891 in Theodor Herzl kitipan Zionism movement ahin panin, chuchu Switzerland a Geneva a kimu uvin. Gam chom chom a kona lekha them ho kisukhom uvin, gam thum khat ikingaito lou le muntina min eichot phau vai sumang diu mong mong hitai, eiho ding future um tapoi, itu chate diu future um tapoi. Thil khat vang ngaito taute tiuva. Argentina gam a gam beh khat cho dia got uva ahile kilem lou. Chuphat a chu Palestine mama Israel mama chu ahin vet kit uva. Mihem gel a ima thil bai hilou. Ahivanga Pathen in ijakai hin tol a chomlam tah in sei kate na. Ahin bol uva ahile Israel chu alhangai uva, ijakai agon to uva, gam choh thei thei choh uva, British ho toh kitho uva, Balfour Declaration 1970 a, Foreign Secretary British lamkai pan Ottoman Empire kiti in Palestine gam tua Israel gam sese chu ana toupha chu lahdohna dinga declaration ana bol khat chu. Nei kithopi uva ahile gam kakeh le, kakeh kahop peh diu Jews te toh Palestine te ana ti kha jeh a chu. Hiche chu adinpi to peh uva chu uva ahile, thingnoi mi ama tahtah in 1921 a Haganah kiti ahin bu, ahin patdoh a, galsat ahin pat a, British te toh kitho a. Chujou a chu a policy u chu British te toh kinai behseh jeh a nop asah lou phat uva, British te toh kihou nom lou ho loi chun Lehi kiti thingnoi mi khat ahin phudoh kit uva. Irgun kiti khat hung pengdoh kit a. Ahivanga amaho thum chu kitho tho uva chai chai na a Israel hung kisemdoh ahi. Kasei nom chu ipi ham tia ahile, tuni khon kalunggel khat a aum tan. Pathen in eiho dinga ipi eideisah uvam. Muntina tua hi Nagaland ahin. Aban jong um nalai in, amin jong phah da hitiuvin. Agingtah in, eimi jouse umna jouse a ikiling ahi, mi jouse hi. Mi nei ma ku hitai. Hitobang jat mi ho hi. Ihi lou lou nauva eihung kihe ahitai. Hijeh chun mo hin hin thei tapouvin. Ipi ham ibol diu. Israel ten vang gam tum khat choh ngai jongle choh hitiuvin, bol thei thei bol tiuvin atiuvin. Palestine gam a konin, agu gu in alut uvin. Mi tampi kitol uvin. 1900 a mi 20% hinglou ho chu 1948 independence amu chun mi 35% ana lhing tauve. Tohgon anei uve. Hijeh chun kasei nom chu tuni khon Pathen kalunggil a natong in thu asei in. Muntina hitia mudan a ichan hi ipi jeh ham ti gel utin khol hitiuve. I umna jouse uva, eiho changa ding jou ding khatcha i um pouve. Ahile ipi bol diu ham, koi ham eipe thei u, lampi dang ipi um uvam. Israel ten vang amaho thahatna le chihna in Zionism movement apan uvin. Map akisem uvin plan anei uve. Eiho hin ipi bol diu ham. Ipi jeh a hiche jouse hi um ham, boina jouse hi. Khat abei le khat, khat abei le khat, iti le, hiti jeng hita. Hiche kalunga hung kilang in, sopite ho, kagel, kagel in ahile. Pathen in eidalhah u hile, gotna hile, tuni kho hi. Chulai muna koi vang kikhop lou ding u. Kum khat masanga jong chu hapta ni jong idin jou lou diu, tuchan idin jou ahile. Purpose neipa hi, ipi purpose nei ham ti khol leu hen. Nagaland a um ho jong gel uvin, chulai muna thu kisei ho hi, totna ham. Ahipoi. Chuvang hung lhagao hi, lhagao maimai ham. Ahipoi, hatchungnung Pathen kahi. Chulai muna tong hi. Chulai muna natong hi, ipi lhagao ham. Satan ahipoi. Lhagao gilou in, mi akipasah poi. Lhagao gilou in, Pathen henga Jesu min kipatna natong thei poi. Lhagao gilou in, miho kinepna le kipana mitlhi alonsah poi. Sopite ho, hiche nothap thap hi ipi jeh ham. Mi dinga Zionism ahile, eiho dinga vang, chulai Pathen lhagao vilna hi, hi bou kati hi, Pathen jal in. Pathen mina kasei hi. Chuvang hung pa hi, ipi ham ikhol u ngai. Sopite ho. Tua thil hung jouse hi hetauvin. Veuvin. January lhakim chun ipi ti tam. Sopite ho, lungset tah in khatvei ga ding u hite. Nahet thei nauvam kathusei dan hi. Namatoh thei nam. Ga kijeu te, asa thibit na. Right side, khat langa nanga uvo, masa sung kibol uvo le. Langkhat, langkhat, langkhat chi kit uvo le. Hinge, pansa ute le. Tota ute. Sopite ho, kinemna ding neilou hipouve. Israel ten, Pathen nam deilhen, tahsa nam deilhen ho, Pathen chihna peuvin, Zionist movement apan thei uve. Eihon Israel te bangin, boltheina le hausatna inei pouve, i um umnau va, mi nung idel uve. Hijongle Israel te chu toh kibah nau chu ipi ham tile, Pathen nam deilhen ihiuve, Pathen loupi hen. Lhagaova Israel chate ihiuve. Hijeh chun, ilhahsamnau ahet jeh chun, Israel te jong hutia masanga, tua tobang a nahat ahi naipouvin, masanga chu sohchang ana hiuvin, isei jing uvin Exodus a khun na. Mi soh a pang uva, mi napeh peh neh uva, future mong mong ana umlou ahi. Political movement jong ana umlou, thingnoi mi jong ana nei jou lou u. Changpol asat uva, cheh asem uva, mi nasahpeh uva hin ana hing hamham u ahibouve. Hiche tobanga panpi beiya hinkho mang dinmun ihiu ahi, tulai tah hi. Hiche Pathen kibang mama chu amaho Pathen jong eiho Pathen, amaho jong nam deilhen, eiho jong nam deilhen. Hiche jeh a chu Pathen in Exodus bung 3 chang 7 chang 8 na chu, kami kacha, kamite ho, kanam deilhen ho, agentheinau, akannau kahenga hung lhung tan, amaho huhdoh dinga, keima leiset a hung tolkhum kahi, ati e, Pathen loupi hen. Hiche kibang chet chu Pathen in abol a tuni kho leiset a hung tolkhum a, eiho, eihung houpi uva eihung dinpi ahi. Hiche chu eiho dinga i movement u nasapen hung hi ding ahi, sopite ho. Ipi jeh a hiche kasei ham? Pathen in thilhung jouse jong eiseipeh uvin, aban ban in gal kipat a pat in eipuilhung uvin. Sopite ho, galboi a iboi jeh u ham, ahilou ahile, taona mun hi, hitin kive ve le, hung thi nante, abul a kei koma hung kiseipeh ahin. Pathen a kon ahilou ahile, naja thei uvam? Anung lante naja poi. Operator ho. Oh. Acha, acha. Ale. Hahsa a kahin sei le naja thei diu hinam? Napum ja lou ham? Okay. Ana hithei mu tele na, mithi kivui jeh ahin. Tuchan kapen thei am, kapen thei tho am, kaha sei thei tho na chu na. Henge, mithi ho jong chu ipohnat piuvin Pathen in lungmonna lhamonna peu hen lang. Amaho din jong taopeh hitiuvin ilunggil uva. A insung mite lungmonna Pathen in apehna ding taopeh hitiuve. Sopite ho, nanghon namat toh diu ham, namat toh lou diu ham, kahepoi. Hiche lai taona mun u hi phat dangin, nothabin ana kikoi jongle, ningkum in Christmas hi man uva konin, lhangphong in, demna le engbolna in chang uve. Na, michingte hileu hen, thil manchah dan lunggel detdet te hileu hen, thil kidang tah kibol chu akidang na lom lom e tia ikhol uva, vannoi in ahet kha lou beh, abol kha lou beh, ajah kha lou beh, kum hijat Christmas kiman vanga, anikho kihelou a kimang ahi chu ihet soh kei u hi napi a. Adih chet a imang e iti uva, ngamtah a hin bol uva, Pathen in jong phasatna hung phonpeh uva, avan mite toh vantil ho jong pung thum chet a eisolpeh uva, akitepna banga, video thah vet leu chun chulai a Pathen ivahchoi dan u chu kidang ahi. Jingkah pung 3, 5 na a, tujan pung 6, pung 7 a pona Pathen vahchoina, mi dimset chula jong polanga jong dimset hi chu na. Thil kidang khat chu, Motbung lang kona hung kaloite khat chun, ama jong ajaovin, aseiyin, Doctor pu, chu asung touna kachang poi, polanga jong mi adimset in kading uvin. Kidang kasah chu koimacha beri chep aumpon. Koimacha khaini mom jong aumpon, anam jong kajapon. Koimacha kingolsah aumpoi, akidang vale ti hi. Chuchu nilhah pung 7, pung 6 a pat ding tiuva, sun chu program asot jeh a 7 ham a ipat u ahin. Pung 4 gei a kikhop uvin, pung 3 cheh a chu Pathen in alhagao eisolpeh u chu video veleu chun ken hoitah a sum senga record professional ho kabolsah chu. Na, kidang hi chu tibang hi vannoi a Christmas kiman um khalou hi chu men. Hiche chu phaje sa in Satan in apha, Satan kangoh ahi, mihem kangoh ahipon na. Satan a engset jeh chun, masanga pat a ana manchah sah, ana kitim lel ho loi chun chance ahin nei la tauvin. Ven sopite ho, action ahung kipan tai. Na. December so, 8 ni chun, ECA ten chilai muna taona nache talou diu ahi tin order ahin so uve. Ajeh chu ECA tahsan dan toh kitoh poi. Chuteng le, chi hi Bible toh jong akitoh poi ti point ni anei uvin ahin sun uve. Tu jingkah a revise kabol kaban sim soh kei, ken record kanei soh kei hi. Chuchu khatna hung hi in, ateng le anina chun, 11 ni chun, December 11 ni chun, Moreh Pastor Forum kiti ham le All Moreh Christian Leaders hon joint meeting anei uvin, giltah in akisei khom in. Na, athulhuhna chu giltah in akisei khom in, chilai muna, chi ho, chi hi, koima chilai a kimangcha lou ding, chilai muna chi ho jong, Moreh khopi sunga mun kipe lou ding ti resolution ahin nei lha uvin. Chuti chun, January 15 ni chun Pastor Mohan Lal chu KBC ten, hina lou ham na KBC hon suspend ahin bol tauvin. Akiteng le Reverend Hemkholun chu December 23 ni chun. Christmas a point chu ipi ham tile, KBC chena lhangpi toh kitoh louva, tahsanna ajui bana, December 5 nia Christmas manna mapuina alamkai jeh a, thil ni jeh a suspend kibol ahi. Na, kademna hilou chu. Sopite ho, noisena ima, ase lama kasei hilou hi, thutah kasei hi. Na, a news, a date toh kasei tha hi, thil chesa ho kisei hi. Thugu ahilou hi, na, angai hon jong, ahoubung kademna hilou chu, kanoisena hilou chu. It's a fact, thu khat kahin sei di jeh a kasei hi chu. Chuchu hi in, KCC te vang ana kimang pat uvin. July tarik 9 chun, chilai muna koima che talou dingin gahna ana sem uvin. Athuchaina chu koi tabang a che ahile kimoh ve talou ding ahi, ti ahi. Alasa thuchang kimang chu. Soi kikai chu Reverend T Lunkim ahin, handwriting in akikai in ama soi vang ahipoi. Ajeh chu June 22 nia Kangpokpi langa dinga lekhathot khat asutna video sign kibol chu kei koma um nalai. Dam nalai, hat nalai, soi kai thei, lhakhat kah a, lhakhat a soi akai thei lou di chu katahsan lou ahi. Na, forgery hi. Bolthu soi hi chu kakholsah in ahile ahi mong mong e, bolthu ahi ti hi. Asoi kai di pang dam nalai a hiche chu hi. Kademna hipoi, thutah ahi ti kasei jong hi. Ajou asei natiu le counter neibol uvin. Na, Pakai mina kasei hi. Reformation kisem phatna dinga jang petpet a kihouva, jang petpet a thu isei u ngai hi. Chuteng le kikhelna um ding bou hi. Ikidep uva le thil hithei lou hi. Na, koima kadepna hipoi tua kasei jong hi. Na, hijongle, sopite ho. Noah, lou, Elijah jong chu alungdong tan, amipite henga atao tai. Ajeh chu Pathen in amanchah ho hi suhgenthei in aum uvin, tha in aum in, Ahab lengpan Baal themgao ho promote abol in, themgao lheng ho asuhatsah in, Pathen in amanchah chah ho chu adel le le le, Elijah jong ama changsen ahing tan, aloi ho athigam tai. Akingaise in, amipi ho kihenga Satan, ijat vei lom lom phat nasuhlut ding u ham? Pakai chu Pathen ahile kilhen jeng tang uvangem? Ati ahile, koimacha pao pouve, athip beh uve. Eimite dinmun jong tuni kho hi na. Asei mu jongle isei ngam lou pi chu mem. Plato kiti philosopher miching pan ana sei chu, thutah sei mi kiti chu mihon athet ahi e, ati uve. Min athet penpen mi chu thutah sei ho ahi. Tuni kho in doctor ve, hegin vet nom lou hi mi adimset jeng tan. Kakihet e. Ahivangin Pathen in seina ti chu kasei ding ahi. Hiche di kahin lo ahi e, sopite ho. Kanam ngailut jal a kasei ding ahi. Hiche chu ahin, ka officer chankhompi, kanam ngailut, ka pastor chankhompi ho jong hangsan utin, aphalou chu question bol ngam utin, kikhelna ding ngaito ute tia katep jing nalai nahiuve. Ajeh chu idinmun u adih tapoi. Hiche chu hitai sopite ho, January ahung tai, kum thah. January hung phat chun ipi um tam? December sung chun ihi ti tauvin, January a suspension ihung kinei uvin, Mohanlal chu January 15 ni chun suspend ahung hitai. Abana chu ipi ti tam? January a chu, lhakim lai vel a chu, Tiger Road itiu. Ikijopmatna neisun u Kangpokpi toh achom lang pen a. Achom dan dan chu phatai lhei ahile pungkah 9 lut teitei ji chu. Masanga pungkah 2 a kilhung te chu 7, 8 hours genthei um dan dan chu kijot ji. China san jong chu miho engsia lampi eituh tan tiu. Tu jingkah ang chu lim kave in lampi jong na Tiger Road kiti nalai khu, Ireng Naga area khu atuh tan u ta chu. Aleiset jong asuh. Lampi hoimo dan dan chu ilhai jongle ki accident deh deh. Thi le nanga kitheidohna na jong chu ituh tanpi kit uva ahile vang chu hahsa mong mong ita chu na. Sopite ho, number one. Termination order. Na, ijou suspend kati chu termination order hi, order hi nge. Khatna, effect hung um pai chu January in i lifeline u khat eituh tanpi uve. Anina ipi um tam, K Songlung. Haosapu toh tu chun, ijon non chun kakihouvin. 26 January, lhasung mama chun. Eiho Republic Day iman lou in, ama khon akihal sai. Anina. Athumna chu ipi tam, hapta khat jouvin, tiute. Eiho i deilou penpen u, popular government. Eihon ijou masanga popular government kiti hi ivet ahile, news ivet ahile, ningkum a jong vel ni lang form ana bol got sau hi chu. Ahivanga kilungtoh theilou, Delhi che jiu, gatou jiu, abol got vang vai theilou kile ji jiu. Tu chungin vang, melmaten jong kilungtona anei uvin. Tuchan in athip uvin. Eiho dingin vang kilungto mona le kibungkhenna soh joi. Popular government i deilou penpen chu. Eiho jao in jao hih jong kiform maithei, kiform lou maithei. Masanga Delhi che phat jongle eiho jao lou a form dia got got jing u hi chu. Ahivanga asumo khat um chu. Pathen in ahin sol lhagao chun ipi sei am? Hiche nataonau hi, namelmateu kah a kilungto mona sosah hi, nataona nangah lou diu ahi ti chu. Hiche nataonau hi, Pathen in masang chun kasei, kasimdoh tan, Pathen in Michael in thahatna anei hi, nache nataonau hi. Chilai mun a nataonau ati hi chu, chilai mun. Mun dang jong ati deh lou chu na. Tuni kho kata, thu kasei jing lai jing a jong an ngol taona mun dang a kimang hi chu. Kakipapi hi chu, i tao diu chu mun tina. Tao mong mong leu hen Pathen in adih chu eikou mo diu hi. Chilai natao jong kahe nai, mun tina natao jong kahe nai, Pathen ati chu. Hilai mun a hi jongle chilai mun hi kadei lhen, chilai nataonau kadei lhen lai tina chu, mun dang a sei lou pi chu. Kei sei hilou hi chu. Hijeh chun tao vang tao mong mong diu hi, tu masang jong chun kasei tan. Tao tao leng Pathen in ei guide diu. I tao lou jeh uva eipui hoi diu umlou chu. I mimal chen Pathen toh i condition, i connection u hi, isuh phat leu hen Pathen in chilai pui hoi thou thou diu hi. Ajeh chu lhagao khat ahi jeh a. Ajeh chu chilai kipong pa hi Pathen mong mong ahi. Ti chu hechen uve. Sopite ho, aban in akichai nai poi, lha khat lha ni sunga thil lhung ding ahi, tam val val hi chu. Popular government aum tah jeh chun, i lungnauvin, chilanga rally bol uvin, nasatah in i kigim bol uvin. Kanggui langa thip chet in, sah langa football match i kichem uvin, nomtah in i um kit uvin. Na, i color chu, jat chom leng hita chu. Kitouna mong mong um talou chu mem. Langkhat a, GMFDI a, taona man jong, tampi ho, ahung jing ho jong. Gihna tampi anei tah jeh uva, hung jom lou tampi um a jong akihe. Akhoa kona kinono na dinga deadline kipe jong aumin, thuguh ahipoi. Chutoh kilhon chun, chomkhat chu, mi ahung lhom hot e. Ahin vang, Pathen in, ol ol in, ahin sudim kit in, tu lang lang jan hi khatvei in, jan hi jeng jong mi dim uve na, Pathen min kathangvah e. Pathen in, eidalhah lou kichehna ahin, ijat eidim u jongle, asumit jou lou ding kiphotchetna ahi, Pathen min ithangvah uve. Hichu kichai nai pon sopite ho, popular government a iboi jing lai uvin, ihe uvin, Pathen ni masa chun chilai a, thu isei jou, nilhah lang chun. Jukham ni kinah le. Galmi hon, ajeh ahol hol pau chu hung soh tan, thisan asoh phat chun. Nasatah in chance alan gal bol den a, delmang ding igo uve. Tu hapta khat alhin ni ahin. Tu jingkah news chan chun. Ima thusoh achal be poi. Jan hi chan in jong. Hiti chun, haosapu ho loi in jong chilai muna evangelist te hin phone jing uvin, a condition u eiseipeh jing in taona hin thum jing in taopeh jing uve. Na, sopite ho. Choi igel jiu hinam? Ipi jeh a hi mang lom lom a, lhakhat lhani kah a hiti beidong u hitam? Sopite ho, ipi ti diu ham? Ajeh um ham umlou ham, mo soso jeng ahidem? Ibol khel um ahidem? Kigel lou theilou hi chu mem. Tua jong sah langa ilunggel u toh, chilanga ilunggel u kipumkhet del in, khopi neocha khat a icheng uvin, nilhah seh tobangin electric post akikhen ging jingin. Lhanglang ho ikitom uva sah langa thip chu thukhat ahin. Tumasang khatvei nilhah a electric post kikhen vang chu koi le koi kina ham kahet jou talou chu. Kakilheilut jongle, apan khel a, panna di din khelna chu bailam kasah hi chu. Pao khat tho kikahna, isopi ho vai kipei kikah a boina um jeng hi chu. Kidang tho hi chu mem. Ken kasei chu thil dang ahipoi na. WhatsApp status a jong chun kan koi in, group a jong chu kahin lhai in. Hiche hi lhagao gilou ho kichepna ahibouve. Ipi bol jong ihet tapouve. Lhagao in eicho chavai uva, lhagao gilou hon chance anei behseh uva. Hitia hi chapang ho hi kimo del thangsah jeng u hi chu. Akinah hon jong ipi anna uva, koi ajep ding ham ahetlou piu chu mem. Ale, hiche dinmun a chu, houhil ho imo tou diu ham, houbung ho imo tou diu ham, houbi tampi um uvin ikhosung uva, igamsung uva hitama kinah ma kingolsahna um hi, ifail tauve tina ahi e, proof ahi e. Kithemchan tapoute, hijeh chun, dilsu tin taona hi nei ute houbung tina kati chu. Group tina jong kabol in, kana sei na, kei sei jeh vang ahipoi. Pathen jal in KCLF ten jong tuni nan ngol taona mang uvin. Wednesday in dong le khat abol uvin. Kakipapi. Hijongle, khatvei tou hitia hi, an ngol taona ibol uva ingah u jong alhing poi, niseh in tao ute. Houbung tina mun seh in guntah in tao hitiuve na. Pathen tou thim mo in koi hitiuve, Isaiah in asei chu la na, number 66. Isaiah jong, ami jong thip lou ding, ikiphin ding, Pathen jong itou thim sah lou diu, Israel, Jerusalem atundoh tokah sea chutia um diu ahi nati chu, amite henga. Eihon jong Pathen ibot diu ahi chutia. Achaina hi da hen, tao jing ute houbung ten ti hi. Sopite ho, achaina langa, avel a ikidoh diu apoimo khat aume. Hiche gal hi ipi gal ham? Hiche gal hi ipi ham? Hiche gal hi ipi gal hintem? Na, Bible a kisun am? Meitei te toh Kuki Zo chate kidou di Bible a kisun am? Abung achang in photdoh uvo, aumpoi. Bible a ihet thei pen u chu ni nunung lang beh hitabang gal um ding ahi ti chu hi jeng e. Hinla purpose vang asun poi na. Keiman kahe nai 4th edition a page 109 na aneina um uva ahile kahin sei ding ahi. Kahin, anei hon hongdoh uvin lang ken ibon uva dingin simdoh inge katin, hiche gal hi ipi gal ham? August tarik 5, 2023 kum a Pathen in eiseipiu, Pathen Lhagao Theng thuphon chu ahi. Ajeh chu hiche hi gal hi nangho dia keiman kakoi ahipon, nangho dia ngailut kakouna o ahibouve. Hiche gal hi ngailut kouna o ahi e sopite ho. Pathen thangvah in um hen. Hiche kakouna ja theilou tampi na um nalai uve. Tunia hiche najah soh kei toh ka uva nagal u bei ponte. Na, Pathen thukep thon ngailou chu. Tunin kakou nahiuve, ka o a kakou nahiuve. Thala jong kakou tan, naja pouve. Nathisan uva kakou nalai ding nahi, ahi. Ajeh chu keiman kaseisah ahi, hiche thu hi kakouna o, najah toh ka uva, kathupeh ho nanit toh ka uva, nagal u thip ponte. Hiche hi nangho dia namanthahna diuva keiman kakoi ahipoi. Gal ahipoi, nangho nampi lungkhat a katundoh theina diuva, kangailut kakouna o ahibouve. Sopite ho, Pathen apha ina. Ajeh chu imanthahna diuva, gotna gal hile, tuni khoa ikichai gam diu hitai. Koima chivai um talou diu hi. Kouna o hi jeh a ihin nalai u hi. Ajeh chu najah uvin, nakijah mosah uvin, nahenau uvin, nakihet mosah uve. Dih am? Dih am o? Ajeh chu najah uvin, nakijah mosah uvin, nahenau uvin, nakihet mosah uve. Kuki Zo chate ho, sah le lang ha ho. Tua YouTube ve hon, khonunga in ve di ho, ahin seise di hon jong kigel uvin. Ijah lou hipoi. Gal um tila pat a topic thi theilou, akisei chai theilou chu GMFDI bou ahi e. Thudang akisei jongle, Pungkah khat sung jong discussion achi jou pon, GMFDI tu kipat popo le, ni khat chu chomlou kah in akichai ji tai. Ajing jong le kithah pat kit uvin, ageina veve agei uvin, akithah pat jiuve. Athi thei poi. Adem adem uvin, adem lih jou pouve. Asei sei uvin, asei chim jou pouve. Adem uvin, adem uvin, athanom cheh cheh uvin, inla phachom pon. Ache ngai ngai in Saipi chu lam jot in ajot jing e. Miching hiu le, thachol sa ti phat u ahitai. Uicha hon jong, Saipi chu ahop avu uvin, Saipi chu ache ache na hile, achaina in thip dan ahi uvin, akan atapoi tin in akile tauve. Eiho la uicha sanga khojo idim nalai uvin. Akum kum a hin deh loi, ken vang esei muni phat jong le, amin u kan sim lhah de. List kabol ahitai. Top 10 na, GMFDI deh ho. A list. Prize jong um ve ta, Pathen pa na mo di prize tu. Akoisa um in, hijongle ken achom a kapeh ding ahi. Najah uvin, nakijah mosah uvin, nahet nauvin, nakihet mosah uve, upai dang umpon ipi ti diu tam, tulai dehset ipi ti diu tam ti question hi group tina kei vang. Houbung hon na, chilai in dem uva pat a chu kei group a hi, kachi chu kakichat penpen hi chu, china louna dinga chu, seithei panthei a kapan ahi na. Houbung lai lai in, letterhead na hi chi in dem phat uva ma chu, taona mun kidem kiti chu, chivang hi beyond the line ahi tah jeh chun ken vang, GMF tu hi group dunga sei taponge kati hi. Koima dong kakinel talou hi. Amen. Akan tapoi chi chu kakichat penpen hi na, Pathen kangansei jing ahitai. Doctor Hegin toh group a hi chi hilchenna thu mu ta hi ve tau chu. Kei kana vah jing. Kum ni val chu Pathen in phat kanei cha suna, jih ding, sei ding, seichen ding eipeh ho kaseichen jing ahin. Chikal val a, alubuh lai lai in hitia hin bol le chu, kei koi kahi ham. Pathen in kei challenge eipoi. Eingansei pa challenge ahi pa chun, aman kidil tahen katia kei kati, kana vah ahi. Hijeh chun kalungmong sel in, nangho jong chu tiuvin kati ahi sopite ho. Min ijat sei jongle na, eihon ihet u chu la. Ihadem chan uva na, ken kasei chu hadem nei dem uvin, ka prize len cheh cheh ding ahi bouve. Vangam jong hung vah ta ding, rapture jong hung vah ta ding. Ihadem chan uva chu chihna le kivetlhahna kinei a, Pathen toh kikinai cheh cheh joh hi, amaho jan jong Pathen in thangvah uve. Hijongle ingailu uve, abolkhet jongle ka sorry tiu hite. Tuni gentheina itoh hi, imitmo jeh u hi khante. Pathen ichohkhah u hi khat inte kati nom ahi. Order iso ho chu ibolkhel u hi maithei ahi. Ajeh chu, chi order kiso a kona thil lhung ho hi ve mong mong tau. Kum thum a sunga lhunglou thil tampi lhung ta chu mem. Tua sahlang ho toh jong kachalet kachalet diu chu mem. Pathen in thuguh tampi eiseipeh uve, chuvang voice record kangaisah theina hiuve. Chilai a hung kisei hi lhang ponga het ding dol hung kisei in thuguh tampi kisei in kiseidoh nomlou hi. Chalha jing ahi, nahet nom uleh hung uvin. Thot vang kathot son lou ding ahi. Pathen in record koi dinga eipeh jeh a chu thil ijakai hi kachin tup ahi. Na, Pathen in aphat phat a lhagao ahin sol ji ahi. Keiman jan hi a kavantil gilou ho kahin sol a, thusoh ding nachung thu uva thusoh ding ho kahin hetsah tan. Tunin keima tah hung kahi. Hiche thu nangho dia, aja ho dia nadamnau hintin, ajalou ho dia manthahna hiding ahi. Ijakai bolthei Pathen, vannoi leiset neipa inei u chu la. Vannoi leiset le sunga um jouse kei a ahi ati ahile thil ho jong ama ahi chu mem. Vantil gilou ho jong ama ahi chu mem. Anop nop a thei, nop nop a sol thei chu la. Hijeh a chu aman keiman jan hi a kavantil gilou ho kahin sol a, thusoh ding nachung uva thusoh ding ho kahin hetsah tan ati chu 5th August 2023 a sei chu. Vantil gilou chilai a manchah ho chu ihetsah u hi chu. Tua jong akhoh dungjui a eisol peh jiuva, chuho chu kiching a, abana chalha jing hi chu. Hijeh a chu sei chu ipi ham tile, nangho sung jenga jong gal peng ding thum vei peng go ahitai. Chilai nataona jeh uva hi, gojih dondoh tabanga khu natao teng ule, pi soh louva natanlhah ji jiu ahi ti chu Pathen loupi hen. Tua nahin suboi ho, tua te hilouva, sahlanga ho, highway ihin nau tutan ho loi chungchang thu asei, ningkum September a asei hi chu mem. Akipat tahtah got vang kichatna khat anei e, atiu chu mem. Nataonau nalhahsam ni niu le, hung pi soh ding ahi ati hi chu mem. September 3 nia chilai tah, keima tah in kasei lou ahile, nangho nasei son phat teng le atahsan thei pouve, ken hilchen inge tia permission akilah a, chilai a Pathen ahin sol lhagao gilou chun thu asei chu. Anop ada kikhan chuma thu asei chu mem. Chilai Pathen asei chu mem. Keiman jan hi a kavantil gilou ho kahin sol a, Thusoh ding nachung thu, thusoh ati chu la. Lengte bung 16na veleu hen. Samuel jo, Samuel, First Samuel, oh. First Samuel, First Samuel bung 10 le, First Samuel a chu te. First Samuel a leng Saul chungchang thu Pathen in ipi asei em, bung 19na. Chutah chun Pathen Bung 19, chang 9na chun, nikhat hi Pakai a kon lhagao engse khat in Saul atom kit tai. Sopite ho, Pakai a kon lhagao gilou. Ne thim uva? Vantil gilou kahin sol peh e ati chu Pathen in lhagao gilou jong amangcha thei e. Amangcha thei poi ti jiu hi dihlou ahi. Hijeh chun sopite ho, Pathen in kicheh tah in chilai a eiseipeh tauve. Chigal hi Pathen ngailut kouna o ahi e. Bible a jong Pathen a kon lhagao gilou in Saul amantom in, ama asohten jong Saul henga lhagao gilou nanei chu tumging saithem khat saisah le chun nadam ding ahi, atiu toh lhonin David aga kousah e. Na, hijeh a chu Pathen in manmo neipoi ti kichehna ahi e. Hichun Pakai hin Saul engse, lhagao engse khat in Saul abol gim lheh e. Chang 12na, bung 16 a jong chun, chang 14na jong akisei in, asohten Saul jah a, Pathen hin Saul lhagao engsen nabol gim kaheuve, ati chu. Pathen hin Saul ati chu, Pathen in ipi asei em chu, koma, keiman jan hi a kavantil gilou ho kahin sol. Nahepu. Pathen ahin sol chu aman thei chu mem. Eihon Pathen vantil gilou ho nahouve tiu hi, engse chu mamo seisei hiuve. Sopite ho, Pathen ijakai bol thei neiuvin. Hiche gal hi, chilai muna, lekhabu a jong Pathen hetsahna eipe tan, June 2023 a Pathen eisutsah chu, a cover di, amin jeng jong Pathen eipeh chu ahi pu. Chi hung mo hung lou chu, taona kimanga Pathen chi min hi. Avel vel a kalunga hin ginsa, keiman kahe nai hung pengdoh ahi chu me. Kasei jingin na, jan hi khatvei in la interview a jong chun. Christian, kum hija, kum 40 val, Pathen in kihou ta, Pathen hou ijah thei lou ahile vang chu. Ihou dan hi adih lou ham, i Pathen hou ihou khel ham ti kidoh ngai hi na. Pathen hou najah thei nau vam. Najah jeh uva nahung u chu la. Hiche lai hin, a bracket a hin, Revelation of the Divine Plan of God for Kuki-Zo People. Anoi langa, a call for spiritual revival and social reformation kiti. Hiche chu iboipi pouvin, nadam diuvin tao tahiuvin ti ka boipi kit uvin. Aselam lam in ilau uve sopite ho. Anoi lang ivet ahile, a call for spiritual revival and social reformation kiti chu. Ikisem phat nom uva lhagao halthatna inei uva ahile asung isem diu tina hi chu mem. Hiche chu koiman amin phah kit lou chu. Imi jeh u hi ipi ham. Luke bung 7na chang 35na isim ahile. Ipi asei em? Achaina, ipi mihem ihiu ham ti hi kihet angai sopite ho. Mi kidang tah te hiuve. Ajeh chu, Luke bung 7 chang 35 nanei uva ahile, khat in Bible nasoi uva ahile neisimpeh thei u hi. Hitin asun e, mipi le kaidong hon asei ajah phat uvin, John Baptist chan sahdola baptize chang ahi jeh un Pathen apahcha uve. Pharisee ho le danthu them hon vang, John Baptist a baptize achan lou jeh uvin, Pathen thilgon chu apai tauve. Tukhang mi ho hi ipi toh kitekah ding ham ati e. Amaho hi kailhanga tou chapang ho khat in, achom khat jah a, kuli kamut peh ule nalam pouvin, lapi kasah u jongle nakap deh pouve, tia akihou ho bep ahiuve. Ijeh inem itile, John Baptist chu ahungin, changlhahna le lou, lengpi tui jong don louvin aumnan, thilha vop ahi, atiuvin. Mihem Chapa ahungin, changlhah anen, lengpi tui adon le, ven, nehhat le lengpi tui lopa, kaidong ho jolpa, atiuve. Ahinlah chihna chu achaten adihna photchet ahibouve. Sopite ho, John Baptist chu ahungin, changlhah la ne lou, lengpi tui jong don louvin aumnan, thilha vop ahi atiuvin. Mihem Chapa Jesu chu ahungin, changlhah anen, lengpi tui adon ahile, mi lopa ati kit uve. Koi ho kiseina ham? Tuni khoin. Nam lamkai Pathen hi lamkai i thum uvin, nam lamkai pan Pathen hi bel le lai jui nom kit pouve. Na, Pathen natoh kidang i sei uvin, chi ijakai bol thei i tiuvin, chilai a evangelist teni lhagao gilou ho, anom nom alou vai le la, seiphatna sangin, Satan thaneina bol hei tipeh kit uve. Tuni khoin, amaho cheng nadem taopi uva hijongle, Doctor Hegin beh hi. Ajat chom diu in dem leu chun pha ding ahin. Doctor Hegin hin, atoh ding kalval ipi a kabol ji ham, pastor kihisah ham thusei ding. Pathen in eikou nau line line um hi chu mem. Iti khum kalval sei ding ahepouve, na. Kei hiche lai kanop a ding kahipoi, Pathen in namo ngailut jai din sai bou chu mem. Adang ho sese chu ipi hinkho naman uva iti. Ahinla demnom nadem u jongle thu khat ahitan, Doctor Hegin nademnom uva ahile, hoi deu in dem uvin kati chu, hoilai tah chu. Hoilai tah chu akilopmo na um a ham. Kanam kangailut jeh a, taona mun a kakimanchah chu ipi sena um ham. Sopite ho. Tuni khoin, tua kahou, kihou jing lai in jong, Shillong a orthopedic surgeon, North East pumpi a ortho surgeon gu specialist ho conference, hapta kit le um ding ahin, chulai jong speaker ding a request eibol u ahin. Kache nom in sopite ho kei jong na, lekha sim katha nom chu, research katha nom. Loi le pai hon eingailu thei lheh jeng un, Meghalaya, Assam a ho, chulai chen khompi hon eiengset uvin, polang a hon eingailu uvin. Hiche condition a hinkho kaman ahin, tu jeng a jong, eitep tep u ningkum a pat a hinge hung kisai nge kana ti ahi vang a, jan hi dunga jong eiphone uva. Kahung got vangin, kahung lou jo phante. Ajeh chu Indian Conference chu kahung tan, kagam u kamo dalhah theilou, kapot phat teng le, kami kasate kisukha nasa ho aboi jiu ve. Hijeh chun tuchung nei hethem uvin. Ijakai chu kakigong tan. Thusei ding hong chu ka topic hong kasutoh nan hijongle kahung theilou ding ahi kati le. Kaloipa khat pa chu assistant professor pan NEIGRIHMS a pan kahin hethem e ati. Hiti chu hijeng e sopite ho, sacrifice bol thei thei kibol ahi. Tuni kei angol a chiva hi, mo penpen a nei gel uva ahile, navangset behseh diu chu. Mipha kahipoi, jongle. RIMS a, kum 10, MBBS kum 5 le kit. Chupeng tah pat teng le, specialist kagajil kit in, kum 3. Kum 9 jen, campus a kaum a. Mi ho toh, jat dang ho toh, Meitei ho toh, Naga ho toh, Mizo ho toh, All India mi kol jat chom chom ho toh, bu kine khom a hung king khom a. I nam dinmun u ipi hi chu kihechen val val a. Kipuna behseh a na, i tu i chaten, lunglut tah a lekha sim uva, min adeisah uva, aja uva, angailut theina diu. Lunggel potnatna kinei a. Hiche toh kilhona, Pathen lou upai umpoi ti kahetchen jeh a gal bul a pat a Pathen kabel a chiva kakimanchah ahi. Hiche nasan hi tohnopna in ase lai lai ding nasei ngam uvin kidang kahin sah ahiuve. Hijeh chun Luke a kisei tabang a chu, akisei koi koi. Na, John jong pahcha deh lou, Jesu jong pahcha deh lou. PS jong pahcha deh lou, khel doh din agot u, koi in nakhel diu ham jong kahet lou. Nakhel u jongle napahcha chom deh lou diu hitabang hinkho chu mihem chu inati mong mong ham kati hi. Lungset theilou panpi mo hilai in koiman u hi. Iti jong kasei chom ding tam kati hi kei vang. Chuvang ding jong kamihem hina hi vang katha se ta chu. Ipi kho tah chua kagedina kakisuh gim gim ding ham mi tonnopna ding bep a, mihem hina na. Jan lhah jong pung 11 chan operation kabol, in lhun a bu kaneh bep chu. Kalhun chu kalulhuh ka imut, news kavet chu kana imut. Tu jingkah phat a taona kakiman a kahung nana. Ijakai hi ibol khel khat rup toh um te ti beh gasei in ti lunggel ahi bouve sopite ho. Order ikinei khum ho, press release ikibol khum ho jong chu adihlou khat hitante ti jong gagel ute ti beh chu message lau vo tuni kho in. Tuni kho in YouTube channel jong ivet na hile, chilai a Pathen eivilna thu hi sanga adem ho thu ngai ding hi mi akichu jo tan. Hiche bang nam mi chun hoiya phattheiboh ikichan diu ham. Sopite ho, Bible ijui soh kei uva houbung hija kho khat a, Sangaikot a jong houin gel akisai kati chu katotna hilou pi chu mem. Jan hi a jong chu local church chu alhen uva. Sangaikot a jong Women Union hon taona man u chu kapachat hi chu. Ahivanga houbung get lah a chu local church ho lhenna chu taona dia. KBC jong um, EC jong um, ECA jong um. ZC, bitai, MELC um, Presbyterian um, jou tia jong ni um. Sopite ho, UPC jong um kit a latest. Denomination houbung jouse chu vet uva ahile local church chu phapen inte tia, a local a min jam lou pen a chu taona, nampi taona kum, Kuki Women Union ham khat chu abol u ahi na, ka pachat di chu. Lhen di chu hah tho ve ta. Na, Bible khat isim uva ahile, houin khu jai sah doh uva, ikil nau ajat chom beh ahi ahile, iti le GMFDI chu Bible toh kitoh lou ahi nati thei u ham kati chu. Ajeh chu houbung khat in khat chu napom deh lou chu mem. Ti chu nasei chu gel det det leu chun na. Koima kidem ding umlou, eihon tao dinga ikikou hin, tao ding pa Pathen oi, ijah kisei phong ahi, najah nom lou jeh uva chu nahiti tan bon ve tia hung kisei kha, kha jap ji bou, deisah jeh a kisei hin. Na, hiti belbul a ahile imaiso lou diu chu. Sangaikot a chu, houin, houbung gate lah a, a neutral pen chu local church. Ilhen thei uva ahile, GMFDI chu denomination jao lou chu, iti pom thei lou ham. KBC a hilou, EPC a hilou, Presbyterian a hilou chu, local church nati nom le ti tau. Church jong kiti ngam nailou hi chu, houbung kisem go lou ahi jeh a chu. Houbung sem dinga ikichat jeh uva chu, imo dem kit le, dih kit lou chu mem. Hijeh chun Pathen in imi hinau het chet jeh ahi, a neutral pen ahin lhen jong chu, isan thei lou uva ahile, iti, igenthei nau sot behseh lou ding ham. Sopite ho, Pathen in vang atahsan ho khanggui a iphatthei eiboh diu ahi. Tunia Israel te, Jews te lhomcha hi vang uva, scientist tam penpen, vannoiya, amaho population hi 0.003%, 1% jong lhinglou chu. Ahivanga Nobel Peace, Nobel Prize, vannoiya miching penpen prize kipe, prize len pen Nobel Prize a khu, amahon 21% akilah u ahi. Pathen loupi hen. Hitabang chihna pe thei Pathen in, chulai a eitahsan ho khang som geiya phatthei kaboh ding nahiuve ati chu. Hiche kaphatthei boh ding jeh uvin kipah ahiuvin. Hiche sanga len jo chu vangam a nangho ding mun kakoipeh sa aume, Pathen loupi hen. Sopite ho, hiche maimai jeh a jong, chulai taona mun hi jot thei hita chu. Houbung dang a hitabang promise, kamcheng tah a kisei umlou pi chu. Nam kin tundohna ding promise, ima kisei umpoi. Achalha jing e, sopite ho. Tunia jong itao hat lou uva ahile iboi diu ahi, itaonau alhahsam phat a chu tua boina jouse um ahi e. Atao a nungtol nau mu jongle, ahetchen hung kithah gel uvin lang, taonau hung pang pha kit un. Achuti loule, apoh keh ding chilanga. Poh keh ding sadem jong thilou me, taona bou a ijo diu ahi e. Naga toh nagal diu vang napel thei lou beh ding ahi e. Hinlah nasung uva gal um ding vang, taona jal a vang najo diu ahi ti. Pathen loupi hen. Jan hin chief guest khat ikikou uvin, athusei ho lah a thupi pen khat chu ipi ham nahet thei uva. 1993 boi lai in jong, nangho lah a bah khat toh katao khom uvin, kagam hung vang in boina umpoi ahung ti chu. Hiche asei ho chu phasapi phai a jong acheng tauve tuhin. Abana chu tua hi apoh keh dih dih ho khat akailut got jeh a asei ahi, sopite ho. Phai sung kachen kit ding hi Pathen plan a jaolou ahi. Ivangset diu ahi, sopite ho. Lamkai ho koma kasei ta chu. Hiche ho toh kikhen theng dinga Pathen in eikoi ahin. Pathen itahsan lou uva, eiho chihna ikigel uva, ilungneo uva, igajop u le chun Pathen tohgon against joh ihiuvin. Miho dehdan a ikigel uva, melmate toh kikhutjopna igel thupi uva ahile, Pathen dou joh ihiu ahi. Hijeh chun Pathen in vang, nikhat niteng le, ikani kho teng ule imoh vet diu ahi. Akisei lou thil ahipoi. Hijeh in sopite ho, taona hi iha bol chet ilhahsam lou diu, khatna i a dinga jong pha, Pathen jong lunglhai, ikhanggui jong phatthei boh chang ding, inam jong kitungdoh ding, chuteng le gal le tol igenthei nau jong Pathen in asuhchom ding ahi. Ijakai Pathen khut a um e. Pathen in avil nam chu kitungdoh teitei ahi. Sopite ho, lungneo pou hitiuve. Nam lamkai hon jong khatvei chance peu hitiuve. CSO lamkai hon jong avel vel in, houbung lamkai hon jong, nami ngailut uva ahile ibeidong soh kei tauve. Nagaland nam hon jong GMFDI athupi poi, evangelist teni jong athupi pen ahipoi. PS jong athupi poi, chilai touse jong koima athupi poi. Ahung vilpa vang athupi. Pathen loupi hen. Tunia ken kaboipi hi, hichea hung vilpa hatchungnung Pathen. Alpha le Omega, ijakai bol thei, i Pathen u chu ahi. Sopite ho, Hichea hung vil i Pathen uvin ijat vei mong mong aloupina thu eiseipeh u hitam. Khatvei in jong kasei tai, Pastor pan jong jan hi khatvei in jong ahin dongin, kaseiyin, Pathen in Alpha le Omega kahi, 39 vei asei tai. Hatchungnung Pathen kahi ti 670 vei asei tai. Asanga hatchungnung jo umpon, asuthip dia umpoi. Hingjing kahi, ati 438 vei asei tai. Kum ni sungin. Michael Vantil kiti hi 232 vei amin phah e. Gabriel Vantil kiti hi 181 vei. Vanmite kiti jan hin la isauvin, vangam a vanmite toh la sah ding kangah le le ti la isauvin. Pathen in ka vanmite kahin solpeh uve tiuvin, eihon vanmite toh Pathen in vahchoi khom tauve. Chulai muna. Chuchu i loupinau hi, chulai hung vil pan ngailutna thuchang aman hi 1256 vei hitai. Sopite ho, ngailutna bouva nanam u katun ding ahi, ati hi gup vei asei tai. Pastor pan ahin dongin atheng atheng kiti ijat vei sei am, five times? Nga vei. Kakhol kit in. Hiche jong hin khol ve o tin atheng atheng kiti chu. Atheng atheng tia Seraphim hon eivahchoi ahi atiu hi. Nga vei asei ta chu. Hiche Pathen hatchungnung Pathen ijakai bol thei in eidinpiuvin, eiumpiuvin, atahsan jouse namel mel in kaheuve. Namel mel in kamelchih uve ati chu na, Pathen loupi hen. Chulaiya, ami manchahpa lup phat tengle Pathen jong lumden tu nahi sao nahi lou hi chu mem. Eivet soh kei chu mem kimu thei lou na. Ama chulaiya tou ahi tia kei tabang ahi, keini mu tabang ahi na in vet tui diu chu. Namel mel in kaheuve ati chu na. Hijeh chun, apao ho jong pao hiuvin, achat lou ho jong chat lou hiuvin ati ji chu mem. Na, hitabang Pathen nei jiuvin, Pathen min thangvah in um hen lang. Lungneo po hitiuvin, taona hi, hapan semsem hitiuvin, mi hung hi jongle, ichangseh hi di jongle pang hitiuve. Ajeh chu, ibol phauve. Adih ahi e. Thil dih chu ajui tam lou mong ahi. Lampi neo a che chu, na Matthew bung 7 a jong kisei in, hinna lampi chu neo di mong ahi, mi tam che lou di ahi. Itam jah jah uve. Hapan semsem u hitiuve. Sopite ho, jan hin jong kanu hi kum 83 ahitan, running ahin. Kaga vil jing in jole gavil kit ding hin tin. Jan hi jong kaga vil in TV a live in ana ve jin. Manchah nau se mol ho hin, ama hi arthritis anei jeh chun ache jou ji hin. Kalah le hung jao jin, kaphoh jin. Ipi dinga nache jin kati lou ham, nai ti le, nang a hi economic package jouse ka cancel de kati pi jin. Kakitot ji hon in, kitobut ji lou, kakhupna ji val atin, online in kave ji ji nai atin. Jan hi jong, kanaoteu toh horror movie khat ana veuvin kakitom jah jengin kabol chai. Nahi tiu le o, tu kalan nangol diu ve kel ha di. Tua chu kavet pan e, thilha movie chapang ho toh ana ve diu dihpoi kati a. Naote ho jong amu uvin. Kanaote ho. Ji le cha nei ngen hiuvin. Nangho program jong chu ijat kana vet chai u ahi atiuvin. Live a vet toh. Gal a mei light bulb khu asat a vot nahet uva mei kiti khon jong gal a navet a ahile alum chu, avah namu di alum chu na feel lou di hin amun toh. Gal a katahsan nai tia YouTube in kave nai, ahilou ahile TV a kave jing nai ti ho loi chu nahet diu hi na. Meisel itabang gam mei jong khu molvung kachai di ta en chi va kive a vot kisa blanket kisil hi chu mem. Amu nai nai le lum di. Na, ichi jou nauva ahile taona mun hi del deu hi. Online a vet toh offline kihi hi. Nangho jal in Pathen kathangvah in, kalung among in, kalung aneo poi in. Jan hin Noah thusim Pastor pan asei in, kum 120 kong asui chun, nichang asai in, tui let da di mong mong, sai mong mong aumpoi. Achi su achi tou in a insung in lhangten tonnopna nanei jing kei nalai uve, 120 a ahin tho e. Eiho vang, ijat itho hitam. Asot naipoi, Matthew bung 6 a jong akisun in, Luke a jong akisun in, kamin jal a genthei thoh ho hampha nahiuve. Ipi ahi tia i? Vana nalom man ding u. Alen e, mihem chapa jal a min nahot bol uva, migilou uva nahouset u nadonda teng uleh anunnom nahiuve. Hitia nahou niu chule kipah thanom in lam un. Ven, vana nasan diu tohman alen e. Pathen loupi, taute, Pakai. Kalou uva najaovin, nei kipolpi uve ti khet jal uvin namin kathangvah e. Hepa, nang nei seidohsah ho, nang mangcha tan, tin. Na henga kipa thusei pumpum a, Jesu, na mina kahin lhan ahi, ka kipah e. Amen. Jesus, praise the Lord. Amen. Damsel te.